Umsitho wokubhiyozela ukugqiba ukubhala iimviwo ngabafundi pens down nalapho bathi bathenge utywala basele kodwa iziphumo zale mibhiyozo zipheli kakuhle. Phakathi ko-2015 nalo nyaka ngabafundi abasondele kuma-24 sele beswele kweliphondo kule mibhiyozo, ngelixa abasixhenxe bathe bonzakala ngokumasikizi. Umyalezo siwugqithisayo kwaba not only abantwana bodwa, sigqithisa nakubathengisi botywala nakubazali, sithi ze bangazenzi ezibhadi asifuni ngoba kaloku zineziphumo ezibi benza baphele begaxeleke ezingozini. Okwesibini, into esiyifumanisileyo kwezi bhadi ayiyo mibhiyozo nje lena, into abayenzayo bagaxeleka basele kakhulu utywala. And sawukhumbula ukuba sithetha ngabantwana apha base-high school abaneminyaka engaphantsi ko-18 years abangavumelekanga uba basele utywala. Eli phulo lilandela isiganeko apho kwafunyanwa abantwana abangama-21 beswelekile ngaphakathi kwendawo yentselo enyobeni. Lebhodi ilawula ukuthengiswa kotywala ichonge abafundi njengonozakuzaku beli phulo. Mabayeke nento yongamamela abazali babo, mabafocus ezincwadini zabo then baye kusela utywala. Abafundi nabazibophelele ngokusabela ikhwelo kweli phulo. Abantwana benza izinto bengafuneka bazenze, abanye bayamitha, abanye bayabiwa, abanye njenga for example lento besenzeke enyobeni. Eli phulo liza kuwelela kwezinye izithili zeliphondo. Ukuthintela ukusetyenziswa kotywala ngabantwana abangaphantsi kweminyaka, Lebhodi ithi iza kundwendela iindawo ezithengisa utywala jikelele kweliphondo ukuqinisekisa ukuba imiqathango iyathotyelwa. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina, ndiseGqeberha.